Gantiin punya gua. Ih, bukan gua. Ngaku ayah. Ih. Ngaku ayah. Gue bilangin bapak gua lu. Bodo amat sih, gua mau gantiin. Cek, gua juga punya bapak. Nah, dasar lu cengeng. Gua bilangin juga lah bapak gua lah. Awas, nggak tahu kali bapak gua jagoan sepatan. Lu kenapa, Nyeng? Dituin. Anak kesayangan gue diutiin sama siapa nih? Pentil. Bangsat apa sih pentil? Masa lu kagak mau marahin? Gue langsung dijatuhin. Tolol, lu kan udah gue ajarin silat. Pukul aja pukul. Udah parahin lah. Masih takut aja sama dia. Di mana orangnya? Si anaknya si Raibun. Bangsat amat si Raibun anaknya. Udah yuk. Bangsat amat anak si Raibun. Anak gue ditangisin, gue kagak senang ini mah. Udah lah, gue bagian anak kopi nih, anak gue sampai nangis nih. Udah parah, gue parahin udah lah. Udah yuk, udah yuk. Jangan takut, itu udah lawan aja. Ci, pentil, itu badan lu kenapa itu pada berupa petan rumput begitu? No, gue bisa ribut sama si Menyeng. Sama si Menyeng? Iya. Anak si Arai? Iya. Terus, lu ribut sama dia? Iya, menang. Bagus. No, dia bilang ke bapaknya. Terus? Kayaknya dia pengen marahin ke sini dah. Si Arai mau kemari? Iya. Set. Sebelum dia kemari, gua duluan yang marahin. Iya. Baik, kita parahin. Takut amat lu jadi anak gua. Ayo. Udah ntar lu pas langsung ketemu orangnya, udah langsung aja lu pukul. Iya. Jangan takut lu ya. Iya, udah. Udah ketemu orangnya langsung lu jejak. Palanya kayak udah jejak kayak. Gua senang dibegini anak gua nih. Udah jejak. Woi Raibun, anak gua udah apain lu? Itu dia tuh Pak yang gituin. Udah ntar jejak aja. Apa lu Rai? Jadah lu. Udah ngendain amat lu gua lu. Udah tuh orangnya sudah jejak. Oh, itu orangnya. Langsung. Pukul. Udah lu, daripada kita ngeribut mending ntar kita ngadu. Udah gua tungguin di mana? Udah di lapangan no, nyari yang gede. Udah jadi. Iya. Udah ntar gua tunggu lu ya. Awas, udah jadi. Ini katanya ntar sore no ada pertandingan seru nih. Ayo, siapa? Lu megang siapa? Ih, gua mau megang bapak Cepentil. Gua bapak si Menyen. Emang. Iya, ntar kalau kalah taruhan ya. Iya, ayo. Pentilan 3. Iya, ayo. Deal ya. Iya. Deal lu nih, ntar gua yang menang nih. Iya, jadi gua duluan nih. Iya. Gua yang menang. Sentilan lu 3 lu ya. Iya. Iya. Ayo, ayo. Deal, deal. Deal. Ayo. Oh, gua berdoa dulu lah biar bapak si Pentil menang. Mana itu si Arai? Gua udah siap ini. Kalau udah lapangan-lapangan nggak ada ya, gua timpain si rumahnya. Makin seru nih pertarungan. Ayolah, kita nonton tarungannya. Si Raibun ini, gue udah nungguin di lapangan. Gue tunggu kagak datang-datang, gue udah naik nih layangan nih. Gue ngambil juga jauh ini dari Rawa Bokor. Lo kan gue kalah. No dia no layangannya no. Gue samber lah sama gue lah. Oke lu, jangan curang lu mainnya lu ya. Lu awas lu. Dan ntar lu nih, layangan gue nih. Uluran ya mainnya ya. Jadi, ayo. Gak tau kali nih gue menang dari Rawa Bokor. Jadi no, layangan gue no main peteng no. Oke, layangan lu putus no. Dah, gue. Nah, lu dia no seharian. Gue Rai. Oh iya lagi, gue kabur. Woi, woi, woi. Siapa ini? Cih, lain searah ya. Nah lu. Waduh, bangsat, pantes lain gue putus. Si congornya make benang gelasan sih. Pantes. Nah lu, gua dendam lah, putusin aja lah. Woi, ada PA jasa ya bapak kita? Iya. Kenapa pada ribut? Tahu tuh bangsa juga ya. Padahal kita dadakan ya. Iya.